Idol, September 16 idol. Adlaw nga Lunes 2024, nata sa Barangay Upaw idol nga gipatanuman sa 123 Rapi Ramon Abuitis Foundation nga 10 hectares no. Taka na. Mo na tong seedlings ron nga ato rong itanom diri sa Barangay Upaw idol. Karong adlaw kay purti mang sugas ulan kaya aduna may bagyo atong tirada tanom lang kita dol. No. Kani asang gunan ko yo. Tanom lagi tarong idol. No. Kay asa ko yo? Ana dare. Kuha ta og guna amol idol. Kay atong tirada ron. Tanom lagi ta dol. Kay kusog kayo ang ulan diri idol. Nindot kay tanom dol. No. Taka na. Mao na atong itanom diri. No. Nata sa Barangay Upaw. Amo tirada ni, naay mo lunod, kami lay tigtanom. Ako ray tigbutang ka mulay. Sige. Nakakatabon lang. Oh. Siya tigbutang. Sige. No. Kita kani? Tugas ni nagipatanom sa 123 Rapi Ramon Abuitis Foundation nga nasulod sa Barangay Upaw. Dul. No. 10 hectares ni. Tira butang karon mayo. No. Bunal ta idol. Kay nindot kay tanom ro idol kay no. Adunay bagyo ra ka. Nya panginabuhi niya mo. Okay kayo. Idol. No. Ano to pagtanom idol? Ato na siyang kumuton idol. Pag nagahi na iskuma na, unya pa na nato itanom idol. Nata sa Barangay Upaw idol nga nagtanom ta sa 123 Rapi Ramon Abuitis Foundation nga 10 hectares idol. No. Na September 16 adlaw nga Lunes 2024 mo ni ato activity idol nga magsige lang kitag tanom. Oh. Kita na. Tugas na. Nga gipatanom sa Rapi Ramon Abuitis Foundation nga gipatanom sa Barangay Upaw. Dol. Idol. No? Tugas na. Nga atong gitanom diri sa Barangay Upaw nga gipatanom sa 123 Rapi Ramon Abuitis Foundation. September 16 adlaw nga Lunes 2024. Mao na to activity ro idol. No. Kay puting kusuga sa ulan diri. Kana. Tanom lang kitag maayo ron idol. No. Tugas ni. Dol. Idol. Dugay may mong partner. Taka na. Kumuto na nimo. Mo na itong pamaagay diri nga magtanom ta sa Barangay Upaw idol. No. Ha. Oh. Mo na tirada dol. Ayuhon pa ni og tanom idol. Kay para sure nga mabuhi ang atong gitanom. Kay atong tuyog tumong idol nga maatong ayuhon ang naguba nga kiniyahan. Wah. No. Tugas di native trees. Shout out dia 123 Rapi Ramon Abuitis Foundation nga nagsugod na tagtanom diri sa Barangay Upaw nga gipatanom ninyo nga 10 hectares idol. No. Atong gitira diri panganton tugas nya ato sa babaw atong tirahan dito gago. Save the Mother Earth mga idol. Idol. Binakbakay taron og tanom idol. No. Nindot kay panahon. Sige og ulan. No. Gabi idol putik sugas ulan. Ya karon adlaw September 16 binakbakay tagtanom idol. No. Kana. Naon na nimo pagpamaagi kung magtanom ka, imo gid siyang kumuton. No. Ta kana. Man ato nang sulodol. No.
Dol. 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 Human, ato nang iduot. Da. Atong itanom, sure kini nga mabuhi, Dol. Ta kani? Mo ni ato ang tugas. Dol, atong itanom sa Barangay Upaw. Ang tuyog tumong sa Pinungan Saksak Farmers Association nga atong may nahinay ug ayo ang naguba nga kinihan, Dol. Shoutout dia 1 2 3 Rapi Ramon Abuitis Foundation nga nitabang ka sa pag-ayo sa naguba nga kinihan. Ang Pinungan Saksak Farmers Association ug ang Dinsky Vlog TV nangayo kinasing-kasing pasalamat nimo, Dol. Puti, Dol. Puting basa sa yuta, Dol. Tanom lagi tarong idol. Idol. Dol ay. Maroy ting tanom idol. September. Kung magtanom ka, imo ging isulod sa imong nahuna ug sa imong kasing-kasing. Kay imo nang gibuhat idol, imo nang bagabuhaton idol, ang imong gibuhat nga nasulod sa imong nahuna ug sa imong kasing-kasing. Ang imong gibuhat idol, imong makita. Ang tuyog tumong idol sa Pinungan Saksak Farmers Association ug sa Dinsky Vlog TV nga atong maayo ang naguba nga kinihan. No. Tugas, native trees, atong gitanom sa Barangay Upaw. Kay nganong nahingo ni siyang Barangay Upaw idol, kay wala nay mga kahoy, mao nang wala nay buhok. Nya, atong gitamnan og mga kahoy, aduna nay buhok idol. No. Kay atong ginuhuna idol, dili lang kaysa ato. Ang atong ginuhuna idol, ang sunod henerasyon. Nga unsa naman lang ang atong anak sa atong anak ug apo sa atong mga apo. Nga unsa naman ang ilang matagamtaman idol kung atong gubon ang hinimo sa Ginoo, Dol. Mo nang buhi man ta ang tultumong na to idol sa Pinungan Saksak Farmers Association ug sa Dinsky Vlog TV nga atong ayuhon ang naguba nga kinihan. Kay kung kani atong gitanong idol, kumudag ko na kini, mo produce na ni og gabon sa kabuntagon ug muhatag na ni idol og kabugnaw sa atong kalibutan, kitang tanan makabil ani idol. Dol, nya alagaan nato ang kabukiran idol para dili maguba ang kapatagan ug kadagatan. Kay kung bulugan ta sa kusog ulan, hinay na lang ang tubig nga mudagayday gikan sa kabukiran hantud sa kapatagan. Kay aduna na kitay daghang kahoy gitanom sa kabukiran idol. Kay nagsugod idol 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 hatod karon 2024 ang Pinungan Saksak Farmers Association nagpadayon sa pag-ayo sa naguba nga kinihan. Dol, ilalim dol. Kinahanglan kani atong gibuhat idol nani sulod sa atong nahuna ug nasulod sa atong kasing-kasing. Dol, kay kung naa na nimo idol, walay imposible nga sa labaw nga makagahom idol. Igo ra ta nagtuman idol sa kasuguan sa labaw nga makagahom nga atong ayuhon ang naguba nga kinihan. Kay niingon siya idol, tao ikamoy labaw sa tanan na kung binuhat diri sa kalibutan sa nagway ug sa isip. Sugillan og manaran ko ikaw nga ang tanan kung binuhat diri sa kalibutan amping og galagari kay ang tanan adunay kapuslanan. Dol, igo ra ta nagtuman sa labaw nga makagahom sa iyang kamanduan o iyang kasuguan. No. Tugas ni tambok og hilti kani idol. Waan gina nimo sa plastic. Dol, yung human imong kumuton. Pagahin ha. So na dra. Nya tagbuna nimo og tarong. Na kay atong tuyo idol nga atong gibuhat atong makita idol. Kana. Ido to. Batong kung dutuna ka, tungso ka diya.
Okay kayo. Dol, tanom taron idol. Nga kay nindot kay itanom ron. No. Nindot kay ro itanom ron adlaw kay porting basaa sa atong yuta diri. Oh. Yuta oh. Oh. Porting basaa. Magtanom ta sa barangay Upaw idol. Nga gipatanom sa 123 Rapi Ramon Abuitis Foundation. Dol, nga 10 hectares. Karong adlaw kay kusog kay ulan gabi kay adunay bagyo. Dol, tanom ta kay bagyo ra na sila. Nya ato gusto na to nga atong ayuhon ang naguba nga kinihan. Atong hinay-hinayon og ayo idol ang hinimo sa Ginoo. Dol, kay niingon siya, tao ikamulabaw sa tanan. Na kung binuhat diri sa kalibutan, sa dagway ug sa isip, suginlan ug bandaran ko ikaw nga ang tanan kung gibuhat diri sa kalibutan, may kinabuhi ug walay kinabuhi. Ampingi ug galagari kay ang tanan adunay kapuslanan. Mao na idol, igo ra ta nagtuman sa kasuguan sa labaw nga makagahom. Dol. Nga atong ayuhon ang naguba nga kinihan. Dol. Dagko na ni idol. Muhatag na ni siya og gabon sa kabuntagon ug mo-produce na ni siya kabugnaw sa atong kalibutan, kitang tanan makabila ni idol. No. Ta kana. Duot ni mo gamay. Okay kayo. Save the Mother Earth mga idol. Idol. Tanom ta idol. Ubay-ubay na ni atong tanom idol. Nata sa barangay Upaw. Nga gipatanuman sa 123 Rapi Ramon Abuitis Foundation. Idol. Nga 10 hectares. Nga nagsugod idol kay grabing basa oh. Yuta idol, grabing basa. Okay kayo. Grabe ninduta sa yuta. Kay puting basa. Kay puting kusag suga sa ulan gabi kay idol. Grabe suga sa ulan gabi kay adunay bagyo. Idol. No. Atong itanom mo ni ang tugas nga native trees. Atong tamnan ang kabukiran idol og mga kahoy nga mamunga og makaon sa kalanggaman idol. Kay alagaan na tong kalanggaman sa kabukiran idol. Kay mao nay bugtong mutabang na to sa pag-ayo sa naguba nga kinihan. No. Tugas ni. Ito dari idol. Mao ni atong tugas nga atong gitanom diri sa barangay Upaw. No. Iganti ni nga kahoy idol. Endangered na kay ni. Kihanglan ato ning ibutang load tani sa atong area idol. Kay dako kay ni kagamitan. Nit na kay ni idol. Nya ato ni siyang padaghanon kay atong gusto nga atong mapadaghaning mata nga klase sa kahoy kay mao ni protection sa atong kalibutan. Nga idol, magamit kani siya sa environment, dol. National Department of Environment of National Resources, dol. No. Kani dako kini kagamitan idol kay ang bunga ani muhatag ni siya og source sa pagkaon sa atong kalanggaman diri sa kabukiran. Kay alagaan na to ang kalanggaman sa kabukiran idol. Kay mao nay bugtong mutabang na to sa pag-ayo sa naguba nga kinihan. Dol. Tugas ni alimahan tani hantud siya mutubo og mudako. Kay atong tuyog tumong idol nga atong ayuhon ang naguba nga kinaiyahan. Dol. Atong tamnan ang kabukiran kay upaw na kayo. Nata sa barangay Upaw kay nganong naupaw na ni kay wala nay kahoy gipamutol sa mga tao nya atong tamnan idol og mga kahoy para dili na maupaw. Save the Mother Earth mga idol. Idol. Humanatag tanom idol. Nata sa barangay Upaw idol. Nga gipatanuman sa 123 Rapi Ramon Abuitis Foundation. Dol nga 10 hectares. Manatag tanom. No. Dito nga to. To naubos. Sani kabunto dol. No, dra. Ya, dol, ang labi kay okay kay dol kay natay saging diri dol nga